أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini maremu terinkano xago danga noxusu, Alla ga da be su taxenŋa ga da ɲano ɲa. O bogu katta xayi, xo xarankoto ku be ni ga dangi to ya, ku waxatini me ni ga nari, o ga taxuni noxondi, o ga bakka katta xayi, o ga xa kuɲini, o ga xa xantana, o ga xa jorana. O da be su kuɲi, o gi betu, o ganti betu. Na wutu gilli kafon xirsunŋa yugundo yaxaru, na li kafo lemununŋa yugundi yaxaru. O taxa su kafumanton danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuɲindun dangiyen palle, o na tunka banna, tunka fonnan cire ke, o suna kafi, o no, o nenun ɲame danŋa demandano. Nalla nema xoro ku, a da nema gabo ku, be a ga nta gilli sirono danŋa tiya. O na mama, o na sigi dome, nalla mama dome. O nalla kufa dome, o na baraka soxundi. A ke ŋa la bane bane. Ku nemani beni, o ga yillan kuppeni i noxonŋa, o ga saganna ɲanxana i noxonŋa, o ga xinini i noxonŋa, i gira baneya. O yonkini ku kanu finin xa, o ga kisi bakka ku beniya. Alla bane an ciro danŋa, a ga do kisi bakka yonkini ku mantoronŋa. A do gollu mantoreni. Bana Alla ga ndaga be suragati i ɲangollunŋa, anta ɲana du sasa ni ɲa ke kamma. Yo xa Alla tunka fonnan cire ɲani, a ma giri do battenŋa. A do toxononŋa kafino do junubu xoro. O do junubu gabo. O do o kontintaxundo, o naxasintaxu. Kafini kencu. Alla a mo golalle maxuto o yimme ɲanŋal halande. A do golalle maxuti dorontaxundi fonnan ciraxuɲa. Har sawo ken kamane ɲagana, a ganna i nemanin polla kuntoxo wuɲino kamma. A ganna hinnen tabullu, a ganni fasi o kammaya, o do silaminin ndammancu, i ga taxure xesu. O na duwa o furun xada, Alla na yampi maxa, Alla na hinniya. Alla ganna lahara ɲangi karaya. Alla ganti i nimisindi dagaye ke. Alla nti simmandi do duna xa battenŋa. Fane ga fe, Alla gannu di marallinŋaxu ti aljanna royenŋa. A do farin payinta xare ke minnenŋa. I be gana hewte an ga da gudu xubane kite, an ke ŋa juntaxa minnay keta, dakuntaxa lagana abadan. Alla ganno kafu ser sirun jamonŋa. O fonnan xayunŋa yugundo yaxaru, Alla na xore do kisiye fo sire a ganna ɲaŋida. Nan na waye njido di su kafumantonda. Balawuninŋa Alla ganno kisiya. Musibo ni Alla no tangiya. Watte burunŋa safare ganti Alla no kisiya, Alla nti ɲoŋo takke. Wattu be goragana Alla ganna safare ɲaŋida, o ganna sabari i wure xaya. Ken dangiyen palle a xini maremu, o yille katta o xidi fete kallanŋunte ke. Aya gani tafsirul Qur'anul Karim, aljuma su lellenŋa, xo ke waxati me o ga taxunu, fu be gero danŋa kitabul lagaren noxo. Alla ga mame kitabe yanqandi, a ni kitabul lagaren xa, a da kitabun xollon kosi. Aya ni Qur'anul Karim. Sora be o ga da joppa ga ma dalla. O ga ya xamma aya ni Suratul Maida. Xaranŋe ke a sigito ya juma danginte ke, sora ke aye tumundi ɲa xamma. Ken bire lenki o xidi fate ke a kontine toyi aye be ga aye tumundi ke bata gani aye ɲerundi. Xa da ɲode digamu yogoni joppa, o juma ke darsun ŋa yen kamma, waxati nga ɲeme o ma katu nan jofa suya. Xayitu nanti juma ke kota, aye bane yani, a xosanta waxati ɲamo maxa. O ta xadanga aye kena aye xoreya. A ga da kitu gabo gabo, a ga di kafume. O ta xadanga no ɲaye fini beni Alla gani na wondo danga gilli kitunga i ga ri aye kena xongoni bangandi meda. O ɲi kuɲa xamma, ma o digamenga a ga telle nan cigitoya kiti 22. Kembire o ye kontinene do kun kitu battenga, katto ga ri no girre xeke lenki. A ye gilli kitu beni o gi wutu bakka juma danginte ke ayen noxo, a yani kiti 23. Kenna manne, anna aljunuba, nanti janaba, janabantaxu, yasduqu, o na ke kono ko kamma. Awa sahana sere su kamma, o ga tini kati fulana janabante ɲani, janaba ŋeyi. O na ken kono ko xaya. O na kono sere ɲa man anzala almani. Sere be an ga da mani bagandi duya, mani nga yanqa bakkanga. Ken mani be ga baganga, an bana a ɲa yaqazatan, an ga ɲaxo ɲa, an ɲaxante ɲani mani nga baganga, aw manaman, walla mani ke baganga, an xenxente ɲa. Aw jama'a, walla mani ke baganga ti an do an ɲaxen kappalle maxu ɲa. Walaw lam yunzil, hara ga na ɲi yigo ke di yaqen ga na kafi, mani nga ma bogu. A da janaba xu toxo sahandan kamma, a da janaba wanqiye xa wajabindan kamma. Hari mani ga ma baganga, an da ɲaqen ga na kafi, a wajaban kamma na janaba ŋanqi. O do ko xadanga darsu danginte ke nanti, yigondo yaxaren kappalle maxu, kudo an na wanqiye na ŋa jabi, a wo se bane sunnero xon pilli. Be ga bane su danga i ga na tukke metan, a da wajabindi bane su kamma, an na janaba ŋanqi, hara ga na ɲi mani ga ma bogu bane su. O yi famunu yere, nanti sunnero xon pilli, kitu beni ga yere, o na kore katiya, juma danginte ke a do ke juma na xambane yani, événement yogo ga ɲa Sénégal ya, a ɲa Kermasara, journal ni beni ga bakka kota su, i ga journal ke xayini katinga nga xaranga, nda wori journal ke noxo nga i ga da événement yogo do problème yogo i ga da ko journal ke nanti, i da yaxarun ɲogoni raga Kermasara i ga da soron cunnandi na yaxarun cunnandi ni rondi. Kembire, tirinde nga gabono ken kammaya. An ga tu golle yogo ino nga a ra yi wajabini yigon kamma, a na ɲa ma wajabi yaxaren kamma. Xo ga na ti harama wajabi yaxaren kamma, yala a haramunte ɲani yaxaren na dabari ba ma, a xanunte ɲani yaxaren na dabari. Fini yogoni no nga yigondo yaxaren cu i wajabi xasu kamma. Fini no i wajabi yigo ɲa kamma, xo fini yogoni no i wajabi yaxaren kamma. Idan sunne, yigo ɲan xawa sunne ne silami yigo. Ken ta xawa toxo kundunga nonga a ga nta sunnene. Annabi ɲimmun cunna ɲani kenga. Yaxarenga, o nta tini, yigo ke gan xawa nan cunne, kite be ga danga, a me kite yani yaxaren xa sunne nda. Ay, yaxarenga i da xanuwa. Ga na ɲi lo juruni, ga na ɲi gantano. I ga ken po xanunte kabana ɲana, yaxare lay sunnene. Xo manne, mennu moxo, soro ku beni ga yaxaru ku sunnandini, i nan passe par formation ɲa. I na sunnandi moxo ɲa tu, i na xara, kudo i na kata a dabarini moxoya, moxo be tora ganta ɲana yaxaren danganai. Ke digame be ngero ko wacce kundu, o ye famunu nanti ganni ganni. Sunnanden ŋa ɲi yaxarun xanma ya, o karini, soro ku beni ga ɲi sunnandini, i ma bogu ti formation su. Yaxadun, yaxa kawantaxu bane andi reyta. I ga ɲi sunnandini ti surumadu be xa, jangiro ɲankitene tiya. Bana, a na posone ɲaaney. Lanceti. Sere be ga lam. I ɲi sunnandini ti lam ɲa, walla labo, a do miselle. Yaxarin gabe, a toxo sunnande ke. Yaxarin gabe ande, parce que conséquence be ga ke sunnandi moxo, ya, ku be ni ga dabarini, ya xaran xara xo anta, i muɲan kawata, i de dabari. Sere gabe yonkin bogu nan toxo kenŋa. Xa suturan xanma, i ni bulu kundun ta i ta haratunu manne min cigi ga kara. Ken xa ti état ni maɲi i ga giri do xibare ke batte. Ken ŋa a ga na dangi conséquence ke be wa cogore wari. Soro an bisi golle ke, i mi xaranŋundi golle su xa sere ŋa ya dabarini. Yelli ga na ɲi ku ga dabari do ti sharia ɲa, i ku ŋalle na silamaxu ɲaani, sennaxu ɲaani, a kafini hadamarenmaxu ɲa, yaxaren tangeye ɲaani. Mais il faut que a maxa ɲa tani sere su ga dabarini ti du kundu. Soro ɲaɲi follaxu xerexerente ɲaɲi o maxa o debu kuya, kumbane a ga rondi ne dabarini. Ken bire, ke conséquence be yonkini nga toxo do a batte ŋa. Ken nan xaw korosini siri ŋa kata ga dabarini. A na kini tuwano ŋa. Ku be ni xa ga sunnande ke dabarini. I xa i ga ke be kutu, a maxa ɲa i ga su suwa bakkey. Silamaxun dina yagunte. Bire be silamaxun noxo ga daga ma annabi ɲimmun cunnaye nga koŋi kitabun ŋa. Ken bire sere tana nta xa ɲa non kita sunne, sere gi raqe funŋo na kono. Ke be ga kutini de, yaxaren da, a na gilli yaxaren tora ɲa i na su bagay. A xa ku be ni ga kutunde ke dabari, i kunta tun nan xawa manne kutun ta xawa xempene minna, nan xawa xempene minna. Bidalili yaxare be ga ɲi Madina ya, Ummu Atiya, a ga ɲi yaxarun londini. Ken xibaren ga jofe faren ŋa, faren da faren xa yaxare ke nan ta nalli. A da tiri nan toru mugu nan ta ɲaana debe ke ranga yaxarun cunnane. A ta hankay. Faren ma kaba nan ta maxa dabari. Ke a no ga ta o ta tini a haramunte ni yaxaren nan cunne. A haramunte ga ɲi faren tuwaxu nga ɲaŋe nanti yaxare no ŋa ga ken dabari yaxarun ŋa tini a maxa dabari. Xa faren da yaxare ke toŋowa na ɲamari dabarindi moxo kille be tora ga nta yaxaren dangane. Nga tona formation ni dabari sere su na maxa bise i kundunta nde soxu ke a xamma. Faren da ke ɲaxare Ummu Atiya da ɲamari nan tanga ke be kutu, amma xa ɲa ga gabono. An na fonne a raga bakke, an na ma su kutu. Bawana, a su kutunde ke na tora ɲa yaxaren da yelle hara ga ma kara. Xo yaxaru be ni ga kara sunnande ŋa, nkille ŋa. I be ga na ɲi hara nga ma kara, i ga da su baga ŋa. An ga ɲaana yaxari ŋendi kap. An bire ke noxo ŋa, a xanuye ɲimben kalla ŋa. Ken bire, ken xa, yaxun xa, hadama men na dabarini a kudo, sare bane fe, na litin xanuye. Xa seren na ɲaŋa yaxun noxo ŋa, xanuyen taŋa, a ɲa indi kapun ŋa. An ŋa kina maxa, an ta satisfaire. Ken na problème ɲa. An na kumme ya walla, an ga yigo ŋa la ga yaxiyen gaba gaben dabarini. Parce que yaxare ɲaana maxa, an ta tu nanti yaxare ɲaana ge maxa. Xanuyen tey. A na daga yaxare tane yaxi. A na daga fo tane yaxi. A na daga fo tane yaxi. Idan, sunnande ke moxon nan tuyi. Kuna qaida ni ya, règle ni ya no ku, sharti ni ya no ku. A wa gilli, mantora be ga ɲi gannin cunnandi moxo ke xadi, yaxare ke xanuyen kariyen palle, yaxari nga be toxo teguran ŋa, sareyen ŋa, a yille na katta sunnande ke ya. Science nde ken cabatindi, sarante ken na karin. Ken bire, ku su ga do a batte. Ken ponan payi siri, ken ɲan cigi, etanin xa ga giri. I kun xosanta karante yimme na kaba, interdiction, na rey dubane yaxaren taxaw sunnen. Ken bire yelli silamini nga na duɲi jamanu ya, silamini ɲamare nta wurno xamma, silaminin tanani luwani ɲaŋurno xamma, i ga na luwa wote, i ga da yaxarun cunnanden kaba. Wara me terin ka sirne, ken bire, a kabante ɲani ken noqu, seren na dabari. Ba na nga na dabari, luwa ke ga na a laga. A ga tora be saxa ŋa ɲima da ken kiɲedu. Parce que an paga fo a dabari na mo jaban na dabari. Wala ko nanti yaxare sunnande mo jabi. Yelli ga na ɲi kabande ga nta rongo nan to maxa dabari. I ga mo kaba dabarini, o ra dabarini. Xo faren ga ri koma, yaxaren ga na sunne, sunne moxo be ga n xawa normal ŋa. Dorontaxu yogo ani ga ken ŋa kinen da. Yaxaru yogo ni xayi i ga ma sunne, i saraxu ke kasappe ɲani buruburu, yugu bane ra ga nta xi xa bakka. Ke xayi do sunne wi mbalaxu ke. Idan ken bire, o da ke ko do manne, o ga ti janaba wanqiye. A ye wajabini, yigondi yaxen na xan kappalle maxun ŋa, hara ga na ɲi mani ga ma bagiya, i sunne ro xon pilli ga ra gamu. Bana sunne ro xon pilli an koŋi. Hadise li ar ke ɲa ko, إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل. Fadan da ke a ko nanti, sunne ro xon pilli ga na gamu, ken da wanqiye wajabindi i kamma. A ri hadisen xay kundu. Idan ken bire, kitu ku, o da famu nanti janaban toxon ŋa sahana sere su mani ga baga ŋa, an ɲaxante, an xenxente, walla an da ɲaxe kappalle maxu, an da ke ɲaxe kappal hari mani ga ma baga ŋa. Ken kite ayo ga wutu baka ayo kuno. 24, kiti 24ndi, أن من ذكر أنه احتلم ولم يجد بللا. Nanti sere be an ga na simme, nanti ke de i kuyiya do wuron ŋa. Walla ke ɲi manken kan kuyi, an cimme do ke ya. Xa ken kuyiye be an ga kuyi a ya, fo ma baga ŋa, amma xawaye wori. فإنه لا غسل عليه. Ken kama ŋa, a kuyiya, xa ma mani wori, fo ga bagiya. A ga na simme do kuyiye ke ya, xa yi tu fo ma bagiya, wanqiye ma wajabi a kama ŋa. لأنه لم تتحقق منه الجنابة. Bawo na wanqiye ma wajabi do manne, janaba xumma sabati a haqqen ŋa. Ke yani janaba wanqiye ga ma wajabi a ya. 25, kiti 25ndi. ذكر منة الله تعالى على العباد. Ayu kuno xo ŋo do wori Alla fonnan ciraxun konŋen ŋa, komon kamma, timanne, بمشروعية التيمم. Alla ga da tamamiyen ŋa, a ga da ɲa shari'a ya. Ken ŋa na wayani ken ŋa a ga ri katta komon ŋa tey. An ga na ɲa an ga ma ji kita. A ta, i da fo kina ŋa ken ŋa sikki jimbatte ŋa katta ŋa ji kitana. Ken ɲa salli ji ga nta maxa ba, an ga mulan nan calli ji nta maxa na tamami. Walla janaba ɲane, a ga sabati an ŋa, an ma ji kita ŋa wanqini salli waxati li an na tamami. Walla ay, an tanjiya, an ma ji kita ŋa salli jiregen an na tamami. Walla an daga haju tugeya, an ma ji kita ŋa salli jiregen an na tamami. Ken tamami ye be ga ri jin palasi ŋa, Alla da ken ɲa na waya ay komonda ŋani. Oy ken xa wutu baka aya ke noxo. 26, kiti 26ndi, أن من أسباب جواز التيمم وجود المرض الذي يضره غسله بالماء، فيجوز له التيمم. Nanta wa gilli tamamiyen daga yen sababuni, watte nkiteye, watte na ɲa seren ŋa, watte kebe, an ŋa nkiyen ŋa ti jin ŋa a ga ntorno. A daganda ŋa, an na ntamami. 27, kiti 27ndi, أن من جملة أسباب جوازه, nanta wa gilli tamamiye, nsababuni ŋa xadi, السفر, safariye. والإتيان من البول والغائط. Ado, ay gilli tamamiye nsababuni ŋa xadi, safariye, ado na liti tanjin ŋa walla haju tuge, إذا عدم الماء, jin ga na konti an ŋa, ji ga na fuyintaxu bakka an ŋa. فالمرض, watte, يجوز التيمم مع وجود الماء. Har ga na jin ga maxa, watte ŋa ŋa, ay daga nan da ŋa, an nan tamami لحصول التضرر به, ti tora gasuye ŋa da kitaye ŋa ti ji ke utilisande ŋa, har a ga maxa Alla toxono ŋa ti man tora ke da an na tamami. وباقيها, xa sababu kuttu ku be ni o ga di ko, jinke ŋa na ɲi ga maxa, an ta tamamini, bawo ji ke utilisande ŋa man torantey. An kitana, xo an ga na daga tanji, walla an ga na daga haju tuge. Ken bire, jin ga na ɲi ga nta maxa na Alla ga tamami. Har a ga na ɲi an ga kani ɲa. Ji ga nta maxa. 28, 28ndi. أن الخارج من السبيلين من بول وغائط. Nanti bogu fo be ga bakka gilli, bogu roxon pilli, tanji ɲageni ba ma sobe ɲageni, ينقض الوضوء. Awa sallijinŋa, awa gurjana, awa girindini, awa bonondini. Awa bonondini. Kiiti 27ndi, استدل بها من قال. Soro kite gilli tuwano ŋa, i ga da delile wutu baka aya ke, ken na manne i ti, لا ينقض الوضوء إلا هذان الأمران. Nanti sallijinŋa fofo nta bonondini ga nta ku fini filli. Aya ga ni manne, tanjin nan baga ŋa, a na i sallijinŋa ŋa a na bonondina. Walla ŋa daga haju tuge, a na an saljin bonondina. A do xo fankan jambe, ken xa i saljin bonondini, parce que ken xa bakka falleya. Fala ku ga fe, فلا ينتقض, sallijin nta bonno, بلمس الفرج, ti kane memende. Kane an kitten nan kati an kane, ولا بغيره, walla a tana. An kane, walla an palle, an kitten ŋa na katey, an sallijin nta bonno. A na ɲa an kitte ke katunde ŋa, an ɲi ma xere xere tan na da xamme ya kita ti, an katiye ŋa an kane ya. Hadisi li, nanti sere be kitten ga na i kane meme, an sallijin bono, an nan salliji rege. Xa hadisu tananiri, i ga da bangandi nanti yelle ga na ɲi an kitte ke meme ŋa an kane ke ga ɲa ti daxalamu ye ɲa muru ye ya. An salliji rege ke ɲa da. Sheikhul Usaymin, a da ke ɲa sahandi riwaya ni kusu nanti, an ta gilli sallijin bononde, an kitten na me ntuse an kane. An kitten ga na kati an kane, an salliji rege en palle, a man sallijin bonondi. Walla an janaba wanqiye en palle. Janaba wanqiye be a ga ri ɲa an ga da salliji ŋutu, an ga wanqiye ke noxo, an kitten kati an kane. An tan salliji ke bonondini, ke yani fu be sahanten ŋa ni. Ken bire o yille ne fotana bakka no ŋa xadi. Yaxarun tirinde ŋa be ŋa xamma, yaxare be a ga lellun jaxa xunŋa, lello xo ŋa maxa, a salliji rege falle, fo na taxu, a na xuru, walla a na busi, lellun jaxe ke, yaxare ke ni remmen conondi. A salliji ragante ke, yala sonondinde ke, a salliji mboni manta bonondi. Ke be ga ni fo sahanten ŋa, riwaya ni ku filli. Ken ni ya yaxare lemmen cononde, an ta salliji ŋa, an ta bonondini. Ke yani fu be sahanten ŋa ni. An ta bonondini. Hari an ken kelli fado imme, o tan kitten nan kati an kane, a man salliji bonondi. Sakka lemine awra, a daga a sobi, walla tanji, an na sonondi, an salliji ragante, a man salle, a ma bonondi. Ke tirinde ŋa be ŋa rinoya, fayida ŋa koy siri ŋa, o na kuko yaxarun da ŋa, yaxaru be ni ga lellun jaxa xunŋa sasa. As-salasuna, kiite 30ndi ŋa, o ga fu be wutu baka ayu ku noxo ŋa. استحباب التكنية عما يستقذر اللفظ به. Aya ga ni, fu be koŋŋe ŋar ɲaŋe ŋa ni an na toxora. Nanga se a konan Alla ke ŋa pampara. Ken xa xanunte ɲa ni. Alla ke na xane na digame yogo ŋar ɲaŋe ŋa ni an na ko, a xanunte fe. لقوله تعالى, Alla dalen da, a ga ti, أو جاء أحد منكم من الغائط. A ti walla ga salliji rege n xibaren kono, a ga n xawa seren nan salliji rege ti fini be da, yeli jigantano ŋa an na tamami da, xadu banun be ga na ri, ti an ga daga fane. O soninkon xa toxorandi yere mene, kati daga fane. Ke ga na koŋi ken kiye, joxu ga ma ɲi kani ŋa, fane ga ɲaana gunne ɲa. Tanji ga na sere ga an telle fane ya, nan bugu yaxo ŋa, an na daga noxo suturante, an na taxu. Walla haju tuge, an na taxu, an i na ta a daga fane. Harando sere ga na daga do ma ga daga an cunci, an ga na ya mulla an nan daga ken ŋa ju dabari, a ken cikki an ken na daga fane, an na daga gurda falle, walla i titinŋe falle, walla sokku falle, ke yani ya a daga fane. Bana an daga fane fo a falle. Soninkan xanne yani ke xa wure ni manne a daga haju tuge ya gunna bange walla tanji. Idan ke xa kinaya ɲani ke, keme walla yigodi ya ke kapalle maxu, o suyitu a soninkan xanne mo, ma, mi be ga na turiya, Alla ga tina nan laxen pagay. Yagu be ga, ŋarɲaŋoye be ga. Xa, o tini manne, fa Alla do xaraŋu, yigo ga ni yaxe meme. O suyetu ke digame wure gani fube, an na ɲaxe meme. Ke an parampara dinanta, na laxen pagay duban. Idan kumeni xanunto ɲani o ni gori, o na wase tayini xamma dubane direct. Allah hayyu yuhibbul haya. Allah yagun ŋa a ya mulla. A ya xirnini kate yagun taxun ŋa. Ken bire, 31, kiti 31 ndi. O ga wutu baka aya ke, aya ke be o dangi tey. Anna lamsal mar'ati bi ladha wa shahwa naqidun lil wudu. Yigon na i yaqqe meme. Na moro moro. An yaqqe, an na moro moro. A na ɲi salliji ɲa maxa. Ken moro moro nde kuda nga mulla an na, an ɲonkin nan daxala muti ken ŋa. An na ɲaxali nan cewo. Har ga na ɲi fo ga ma baganŋa de. Ay saljin bonondini. Bana an ga niye ke, a ni yaxare ke memende ŋa ta an ɲonki ke na ŋa seya. A na ɲaxali, a na cewo, an na daxala muyen kita. An da kita xa. Har fo ga ma baganŋa yere, an nan xawa, an nan cali jirege. Naqidun lil wudu. 32, kiti 32 ndi, ishtiratu adamil ma'i li sihhati tayammum. Kudo tamamiyen nan kata ɲana fo sahante ya serenda. Ken ni ya jinga na ɲi an, a ga fuyi, an ga ma kita. Xa seren tamamini jinga maxa. An ga na tamami jinga maxa, an tamamiye ken ti sahan. 33, kiti 33 ndi. Annahu, ken ga ni kebe, ma'a wujudil ma, walaw fi salati yabtulu tayammum. Jinga na gasu, a ga kite serenda. Har a ga na ɲa an ga salle noxo ɲa. An tamamiyen bono. An ga tamami ti salle kebe dede. An da jin kita, an tuwaxu ɲaŋeyi nan ti an da jin kita, an ga salle ɲime noxo ɲa, tamamiye ke a bono. Tamamiye ke a bono. Naam. Kiyani, walaw fi sala, yabtulu tayammum. Li anna Allah, bari Allah, innama abahahu ma adamil ma. Parce que Allah da tamamiye, a da danindi jin puyintaxu ɲa, kafini ken. Jigantan maxa. 34, aya 34 ndi, annahu idha dakhala alwaqt, nanti waxati ŋa na ro, wa laysa ma'ahu ma, jintan maxa waxati ke ro, waxati ŋa jintan maxa, fa innahu yalzamuhu talabuhu fi rahlihi wa fima qaruba minhu. Ken bire, katta nga ti ŋa tamamini, waxati lo, katta nga ti ŋa tamamini, a da lajami, an ga taxurexe kebe, an na ɲoxo ɲoxo, an na ngirdo jimbatte ŋa, an na muru. A do dingiro be ga ntinta ŋa, an na jin muriya. Ken bire, an ga ma kita bire be ani keta, an toxon ni sere be ga ma ji kita. Li annahu la yuqalu, i nta tini serenda lam yajid, kati ma ji kita, liman lam yatlub. Sere be ga ma muru. I nta tini an ma kita, an ga na muru wa, an ga ma kita, i na ta ma kita. Ken bire waxati loyen ŋa, a ga na ɲa jintan maxa, daga muru xa de, an ga na muru, an ga ma kita bire be, an na tamami. 35, kiti 35 ndi. Anna man wajada ma'an, sere be ga na ji kita, la yakfi ba'da taharatihi, a ma Allah bayen ɲogo, a ma a baga. Ji a nan tambaka, fa innahu yalzamuhu isti'maluhu, ken bire a ya lajimini an na ji ke, an na utiliser, thumma yatayammam, ba'da dhalik, ken palle an na tamami. 36, kiti 36 ndi, anna al-ma'a al-mutaghayyira, nanti ji faraxunte, ji yillante, bi tahirati, kebe gere ji ke yilla, a xa senne ɲani. Jinga na yille, a ga faraxi, kebe gere ji ke faraxu, ko kuloru ŋa, a xa senne ɲani. Ken ji ga na ɲa a ga maxa de. Muqaddamun ala tayammum. An cal jiregen ti ken ɲa, o na ken ɲa kandana tamamiyen kane. An ta tini a ke ji be gi maxa, a kuloru ncance. Mais kebe gere kuloru ke sance a senne ɲa. Tamami, maxa tamami de, sal jirege teyya. Ay yakunu tahuran, a ɲana ji sononte ɲa. Li anna al ma al mutaghayyir ma, parce que ji yillante ti fo senne, ji ɲani. Fa yadkhulu fi qawlihi, a worono Allah dalenŋa, falam tajidu ma'an. Amma ji kita. Ken bire an ke ŋa, a fo kebe ga maxa ji ɲani, an ke de ji kita. 37, aya 37 ndi, annahu la budda min niyyati tayammumi. Sere be ga na ɲa an ga tamamini, la budda, wajibi an na tamamiye ke anniye. O ga na anniyen kota, xoron maxa mungu de, o ga da mu digame be ko do anniyen kamma. A feti gollo xote ya ga ni, futiye ga da batte, yonkin kutu ga da batte. Nene golle fe, an na ken tappan condo me ɲa, a tollinan condo me ɲa, a na mire an ŋaxile. Ke ya toxoni anniye. Tamamiye ke an na xa anniye ŋutu kunduwa. O de ken ko do manne لقوله فتيمموا أي اقصدوا. A xerexerende, Alla ga ti فتيمموا yere anniye ɲa. Xa nan tamami, amana ŋa xa na, a ga ti فتيمموا صعيدا طيبا. Xa na dore senne labanten xerexere. Xerexerende na anniye ɲa. 38, kiite 38ndi, أنه يكفي التيمم بكل ما تصاعد على وجه الأرض. Nanti a wose tamamiyen ŋa ti fofo ya. An Alla ye tamami ti fofo ya, ken ga ɲiyen kamma. من تراب, gelli dore jura, وغيرها, dime, a ga gilli dore matière ɲa, o xo gide, dorin kuntura, dori binte, a ken dime, على هذا قوله, Alla dalenda, a ga ti فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Xa da xa yeso ni ŋa xa di i susa, a da xa kittu ŋa gelli dore ŋa. Fofo ga gilli dore ma ŋa ke ta i sahan. إما من باب التغليب, ken koŋi, dore ke koŋi ti na a toxo ke niyindi, fotane su xamma ga gilli dore ŋa, dore bane toxo na koŋi, xa na ɲa bane fe, a bane a ga saha. وأن الغالب أن يكون له, nanti kebe a ga ngaba, a ɲana dore ɲa, bana xoben ŋa, ay ɲana fo gabe xamma ŋa susande dabarinte. ويعلق بالوجه واليدين, dore ke yani, xoben ga ɲana, a ga kitene, an ga nan kitelle, a ga toxan kitte ke, a ga rini, a ga a batten ga warini, an kittundo an yeso ŋa. وإما أن يكون إرشادا, walla i da dore ke ko, a na ɲa wure fata bane a gende, xire ko do manne, a na ɲa xaranŋunde do, kore للأفضل nanti, yelle hari doren bane ga fe, kebe su ga ɲana, an ga tamaminte xa dore ke an pos a su ya. A dore ke toxon koŋi do, ke xa batte. وأنه إذا أمكن التراب الذي فيه غبار فهو أولى. Nanti, doren kite, fotana kite, a xa ga gilli ɲiɲe ke ya, xa yelli ga na ɲi fo ga kite, doren ɲa geni, xoben ga ya, ken ɲa ŋawlanta, an ga tamamiye dabarinte. Doren toxon koŋi do ke ya. Kiite tanayi no ŋa, o ga yille na wutu baka aya kebe ga dangi to ya. 39, aya geni kiite 39ndi. أنه لا يصح التيمم بالتراب النجس. Tamamiyen nta sahana ti dore sobinte. Dore sobinte. Xo dore be sobe ga joxa a xamma. An ta tina ken dore sobi. A do fo be farin cunnanga da bangandi nanti seren ta xawa an ga sonono tey, kundime. Kun xa a di xa xere xere. Xo burdo. Burdo. Sobe ɲan. Na xuro wa ta ka an na wuta an na tanga ken ɲa an ga du susante. Ken ta sahan. Xo kundime. Idan ken bire, tamamiyen nta sahana ti dore sobinte, dore maxinte. لأنه لا يكون طيبا بل خبيثا. An ta xa ɲana a ga ma xan kutini ti sonoye do labaye, Alla ken xa ti ya, فتيمموا صعيدا طيبا. Alla da طيبا ke ko, idan dore sobinte mbagano xo. A ken sobinte ya na maxinte ya. 40. Aye 40ndi, kiite 40ndi be o ga wutu baka aye ke noxo. أنه nanti, يمسح في التيمم الوجه واليدان فقط دون بقية الأعضاء. Tamamiye, a ɲana, an na susande ke xenpendini yeso ɲa yi, a do kittun pilli bane. Sufu kuttu ku be ni, an ga na i saldirgana, an ga i susu, tamamiyen ke nta jofene kun ŋa. Tamamiyen nta jofene kun ŋa. 41, ay, kiite 41ndi. أن قوله, Alla dalen ŋa, aye ke be ga dangi to, a ga ti, بوجوهكم. فامسحوا بوجوهكم. شامل, ke a wujuhu yere, a ɲa fo logonte ya لجميع الوجه, yeso mumancu wa ni keta, i ga ti wajhi ta, xo ga da yeso ŋa, o ga da na wutu kammun ŋa katta wure do, a do te kimbakando, a giloyen da tefetoye, o da sukoye songene fube. وأنه يعممه بالمسح. An ga na su sandini, yeso ke wankini, an na yeso ke mumancu wa logono. إلا أنه gantata, fini yeso noxon ŋa tamami yenke, i yampanda kun ŋa, bakka dore loyen ŋa i noxondi. Ken ga ni minna, ken xa yeso ke, a ga ni raqe. An ga na ɲa an ga sal jeregene, jin ŋa an ga laxen xuju xuju. والأنف a do noxunne, an ga jin curubana noxunne, an na a konko bakka noxunne. Xa tamami yenke, o ga na yesen ko, nan tanna an kitten katu ɲiyen ŋa, an nan kitte ke susa, an yeson ŋa, a dan kitu, ken bire, o ga na yesen ko, yeso ke a su logono de, xa a kammani, kammu. Raqen ŋa bakka noxo, o nta ti mangane dore lo, a laxen noxo, man noxunne. وفيما تحت الشعور, a do fu be ga yintun xa wure, sinqen ŋa o do ko nanti i ga na sinqe, ne ɲagani, a yinten ŋa ma kasafo, an ga na sal jeregene ke, an na xawoyen denne, a ma ga jofe an paten. Yele ga na yinte ke kasapen ŋa ni, an na an yeso ke su, an na wankiniya, mancin, an cin xa yinten kamma. A ma jere manganta an na jillondi ma a ga ndan xotte nkita. Xa tamami yenke, o nta tini yinte ŋure an na doren jofande har ga na yintu ku, i lefe lefen to ɲagani ga ma gabo. Ken ma an ta rono tamami yen noxo. الثاني والأربعون, kiite 42, أن اليدين, nanti kittun pilli, تمسحان, an ga na ɲi tamamini, an ga i susana, إلى الكوعين فقط. Katta alkaban, alkuwan xotu. Mana an kittin dagare ke do, an kittin xanne ke ga korose me noxu kebe. An ga na gunna an kittin dagare ke ga ɲeme noxu be katta an kittin xaren ŋa. Kun xotu filli, an na susande ke xempeni non bane. لأن اليدين, bana kittun pilli, عند الإطلاق كذلك, o ga na ko, o na do ken ɲa. فلو كان يشترط إيصال المسح إلى الذراعين. Ganne ɲi tamami yeke, a ganna shartin ŋa susanden jo fayen ŋa ma an kittin cogonen ŋa. لقيده الله بذلك. Gafa Allah, a na ken xa sitiniya. A tella jofo manon ŋa كما قيده في الوضوء. Xo a ga da salli jirege njofandi ma segenan tombe ŋa moxo be. A da ken ko, xa tamami noxu, a da logowa, a ma siti. Ken bire, kitten ŋa, ay sahana, an ga na ko kittin xanne, ay sahana non ŋa. Ken bire, Allah ay xempen no tamami li nawaye ɲa, nawaye ke xa a xempan na non ɲa dinanta, an nan daga ma an cegana ngunna. Bon, i da riwaya ko, a ga wuti bakka Abdullah ibn Umar maxa, nanta ken ŋa, a da tamami yen dabari, a da i kitten cusa ma i seganan tombe. Xa kebe gani hadisu ŋa, i fo gabon ŋa, a da gari, ken ni a tanni, tamama nan ke an xempene, an kittin dagare ke ay tan, a guni raxe ke, xottu ku filli, i do an kittin xare ke ga korose me noxu be an xempene non ɲa. Idan ken bire, الثالث والأربعون, kiite 43, أن الآية عامة, nanti aya ke logonte ɲa ni في جواز التيمم لجميع الأحداث كلها. Xoso su ga da seren kita, ji ga ma kite tamamiyen ŋa, ay daga nan na dabari xosu ku su da. الحدث الأكبر والأصغر. Xoso tugunnen do xoso xore. A ga ɲa fofo. O ga na ti xoso tugunne, mana kella ɲaana, saliji ŋa na bono, ti tanjiya ga bogu, walla sobeya, walla fankanjambiye, walla hadasul akbar, janaba, a ga na an kita ti mani ga baga ŋa. Kusu, ji ga ma kite tamamiyen ŋa daga nan da ŋa, بل ولنجاسة البدن. Yogoni daga yime nanti foten kutte, nconoyen ŋa, ay ɲaana ti tamamiyen ŋa. A ga kitene te. لأن الله جعلها بدلا عن طهارة الماء. Bana Allah da tamamiyen ɲa faraxa de ya, ji labayen ɲa batten ŋa. وأطلق في الآية. A ga a kono, aya ke a da logowa. فلم يقيد, a ma a siti, nanta tamamiyen katta ke bane a girindini, a ra nta ke girindini. وقد يقال, xa, o ra tini, إن نجاسة البدن, foten ken conoyen de, لا تدخل في حكم التيمم, ken nta rono tamamiyen kiten noxo. لأن السياق في الأحداث, bawona ayen limoxo, a ri xosoni ɲa girinden da. وهو قول جمهور العلماء, lalimini majorité ndigamen na ke ya xamma. Nanti faten kutten maxen ken ta rono ken noxo. الرابع والأربعون. Kite 44 ndi, أن محل التيمم في الحدث الأصغر والأكبر واحد، وهو الوجه واليدان. Nanti, tamamiyen dingiran ŋa, xoso tugunnen do xoso xoore i su n baana. Ken bire yogo maxa daga a famu, nanti, an ga na tanji, ma an ga na haju tuge, ma fankanjambe ga na baga ŋa, tamamiye ke, ken ɲaana, a ga xenpene yeso ndo kittun baane. Xa yelli xoso xoore nga nan kita janaba, ken ke, manga mbilinqe bilinqe, ɲi ɲa kudo, tamamiye nga dore ngari jinya place nga janaba nan pate mumanya, an ga na i wanqini jin nan pate ncuwa logono. Xo Ammar ibnu Yasir ga da dabari moxo be, faren ga da ɲi a ga bilinqi bilinqene, faren ga ti ke xana kam moxo ga ti janaba ɲandi faten kita. Faren ga ti, إنما كان يكفيك أن تقول هكذا. Faren ti a ɲi a ga nga sana bane ta an nan ti kundu. Ken bire faren da tamamiye moxo ɲimme xaranŋundi, Ammar ibn Yasir, a ga ɲi bilinqi bilinqene, xo daba nga na i faten xawondi, a ga bilinqi bilinqene ɲi ɲanga moxo be, a xa janaba nga da faten kita, a da wari a tan nanti, yelli dore ngari jinɲaran palasan, jinken xana faten muma ɲa logono, ndugun xanin faten muma, mbatax bataxe de ɲi ɲanga, kodo janaba be ga jongin pate ke a na giri bakkay. Dinan pati araye. Dina delile ɲani, araye feti. Idan ken bire faren ti, a wose banta nan kittu ku filli an ni katu. Faren xosanta xaranŋundi a du bande. Tamamiyen xa moxo no kunduɲa. A di kittu ku katu ɲiɲanga ta, katunde ta bane. A ri hadisa anten kunduwa. Faren da i moso, i yeso nga a ri i kittun cusati i kittunga. Ken bire, ke yani hadisi sahanten da gari tamamiyen da. Ta, katundi ta bane wose, an yeso ndan kittun cuda. Amma soxole manganta an na katundi ta fana ɲa an yeso, an na i lan kitten katten ɲa ta fillanda, an na ke ɲa an kittun xa susanden da. Hadise ri xoti, hadis sahante ke be gari, xo Allah faren ga da Ammar xaranŋundi a da katu ta baneya. Idan ken bire, ke ay wosene, tamamiye ke an na dabari. Janaban xa yimme ga nan kita, an ga ma ji kita, an ga mulan nan calli, an tamamini xo an ga na i sallini, an ga tamamini moxo be aya wosene. Ken bire, ku xana gilli kitu ay, o gan xawa o ni ko do ken batten. الثامن والأربعون. Kite 46 ndi, أن الله تعالى فيما شرعه لنا من الأحكام, Allah o ga na fayi katta kitu ku be a ga di ɲa sharia ya o danŋa. لم يجعل علينا في ذلك من حرج ولا مشقة ولا عسر. Haqilanti su an ga wala nanti Allah, a da nawaye ɲa re muru toya, a ma xote re muru toya. Hinnanta xoye ti komoku, a ga da labaye ke, a ga da danindi o danŋani, na senna xunŋa, na a danindi o danŋani, nanto o na ncono ke sono moxo a do ke sono yaxe, ke yani o ga wala nanti dina ke, a ri kudo nawontaxu ɲa ya a ma ri ti xotontaxu. Ayu kudo ke lagani i bangandi o danŋani moxo siri. وهذا kudo Allah kebe kundu a caga da dabari nawaya kudo ina ine manya timmando xamma. Ke ɲani kite 47 ndi. أن طهارة الظاهر بالماء. Nanti sella labayen ŋa ti jinŋa, والتراب a do doren ŋa, تكميل, ken na timmandindaade ya, لطهارة الباطن, fonnoxo labaye ndanŋa, بالتوحيد, ti tawhidin ŋa, والتوبة النصوح, a do tubu labante, tubu xalisinte. الخمسون, kite 50 be o ga wutu baka ayu ku noxon ŋa, أن طهارة التيمم, nanti tamamiyen conoye, a labayen ŋa, وإن لم يكن فيها نظافة وطهارة, o ga na wori sellan ŋa, hari o ga ma labaye wori. An ga na wanqiyana, a ga wori nan ta labe, xa tamamiye ke, a xa na labaye do senna xo, hari a ga na o ga ma wori, nanti labaye do senna xo yani, o ga ken ŋalla ti fayinde, a do tine, فإن فيها طهارة معنوية. Xoye wala manan ken kara senna xo ɲani, ناشئة, ken senna xo ga fube ga da sara, a ga giri عن امتثال أمر الله تعالى. Bakka Allah ɲamariyen dun karanden da ya xen bagande. Senna xo ke a kiteti ken ɲa yi. 51. Kite 52 banandi, أنه ينبغي للعبد, kebe geni fo hanantenŋa ti komenŋa, أن يتدبر الحكم والأسرار في شرائع الله في الطهارة وغيرها. Kome su hakkilante, an nan xawa mirene, gundoni beni do faydeni beni ga Alla shari'ani ku noxonŋa, gelli sennaxu kebe, a ga da o ɲamarte a do a tana su. ليزداد معرفة وعلما. Kudo an mireye ke ya, shari'a ke kitu ku noxonŋa. A nan jidi tuwaxu do famuye, ويزداد شكرا لله ومحبة. A nan jidi kufande do xanuye Alla da. على ما شرع, fon kamma, kebe Alla ga da shari'a, من الأحكام التي توصل العبد إلى المنازل العالية الرفيعة. Ku kitu beni, a do ku munnafani beni, i ga komen jofana sigira xa wuruginto kallamuntonŋa, hadamarenme su, an nan xawa, an nan mire, ku alhalini beni, o ga di ko kundu, i ga kitene, Allahu subhanahu wa ta'ala, a shari'a ke noxonŋa, na wutu gilli salliji ke, a ga da o ɲamarte moxo be, na linna wayen dabaro danŋa, tamamiyen a ga dariti, na ɲaŋo danŋa batiyeya. Ke ɲani aya ke lagarenŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala, o ga sigi aya ku beni lagaren kamma, ke ɲa gani sora ke aya tumundi ke, kitu ku beni so ga di ko, aya lagarenŋa, Alla ga ti i ma a ramuru, ti ku kitu beni, i ga da xa ɲamaritiye na wutu gilli sennaxu ke, nanti na xotontaxu ɲa ramuru ta xay. I ma ken muru de, xotontaxu, Alla ga ndaga ke ɲa ramuru toya, ga finŋa, a ɲo killi finiya nanti, o ranta labene ti kille su, ma ti jimbaneya. Hara ga na ɲa ŋo tunte ɲa gani, walla nga safare ɲa, a na ken ŋallo xamma yi, an ta ri kattoy ti, jim remplacer, ji mpara xade. Xa ga ri kattoye ti, yelli watte ga na yi sere, walla nga safariye, kuna halani yayi, jinŋa ɲaŋana kontono serenŋa, an ga wayasiyenŋa, jinŋa ɲana seren maxa yimme, a na ɲi lojur tana xayanŋa, Alla ga nta ji ke utiliser, ke yani Alla ga ti, i ma xotontaxu ramuru ta xay. Ken xotontaxu, ken ga ɲana xotontaxu ya, i ga na xa killi fiteyi, a ga worini, xay me yimme ga walla du xamma. والحرج النفسي, Alla ma xotontaxu tana muru toya, ken ga ɲana yonki ɲa xamma. لو منعوا من أداء الصلاة في حال العجز عن استعمال الماء لضر أو سفر أو فقد ماء، فإنهم يرتاحون إلى الصلاة ويحبونها. Alla ga ndaga ya, salle ke ga do kabay xa. Waxati be, sennaxu ga nta toya, xa maxa salli. A ma lo jurtana suti, a do na waye xo, o na tamami, xa ji ɲa nta, ji ga nta xa maxa, wattenga xa, walla xa ga safare, ndax kaba xa maxa salli. Ken ga ɲana, yonkin citiye, seren danŋa sere be, an ga tumana ti salle, an ga salle mulla. I ga nan kabe ya, a ɲana, an yonkin danŋa sitiya, Alla ti ma ke ɲa ramuru toya, i dan na wayen dabari, ke ga ma kite, ke ŋa na kite, an na riti ke ŋa. Ke yani aya lagara ga ti, وليتم نعمته عليكم. Alla da ku shari'a ni shari'a, ku do i ni nemanŋa, i na timmandi xa xamma. أي يكمل النعم الموجودة قبل الإسلام. Nemani beni ga ɲi toye silamaxun liyen kane, a ni timmando danŋa بنعمة الإسلام, ti silamaxun nema. أو walla ken ga fe, يكمل نعمة الإسلام, a na silamaxu ke dina ɲimme, a na a nemanin timmando da, بزيادة أحكامه الراجعة إلى التزكية والتطهير مع التيسير في أحوال كثيرة. Sere ke yimme, silamaxu ke yimme de, nemani ku ni timmando danŋa, ti kitu jidinde ŋa o danŋa, kitu ku beni, i ga yille ne katto sonondinden do labande, ka fini na wontaxu be, a ga alhale gabo noxonŋa, Alla ga do ɲamarti kunŋa, ke ɲani, a ga ti لعلكم تشكرون. Ku do xana xa jikkello, Alla kufandenŋa, a nema xoro ku xamma, a da nema ni ku timmandenŋa, xa danŋa kun xamma. Ken bire, ku kitu ani, kitu beni, o ga da xanu, o na maxa dangiya, o ga ma i bangandi me danŋa. Ken bire, o na dangi ke ta katta, ayu beni ga, ke ay tumundi batta, o gillenga ke ɲa xamma, o na killo dura, ŋojoya, insha Allahu taala. الله سبحانه وتعالى يقول: واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به. الله سبحانه وتعالى يقول: واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Ke yani sora ke aye ɲerundinŋa. Ke aye kundu, Alla a na i komo ɲa ɲamarini. Nanti i nan cimme do Alla nema xoron do Alla nema gabo kubeni a ga di ɲaŋi xamma. A do Alla layiduni kubeni a ga da i ɲamari tey. Nanti i nan cigiti layiduni ku, i na layiduni ku tanga, xo sora ke joppadinŋa, Alla ga da kenŋa, a ga da jonkoyindi katta mumininin ŋa. A faga i simmandini a katta ga latono tiya. A ti, واذكروا نعمة الله عليكم. Alla neman nan gaba de. Kun nema gabo be do gitu. I go xamma. Alla bane a ga siro danga tiya. A yo ɲamarini o maxa mungiye de. O na nemani ku simma de. O no haqilen toxo nemani ku ya de. Nemani ku simmande be Alla ga do ɲamari teyar. A ga fu be ya murunu ti kenŋa. Kenniya o na liti nemanin do kebe gan xawa. I do manne nan xawa, nemanin do kufande, i do ke ɲan xawa. Kufande, nemani ku, i do ke ɲan xawa. Nemani ku fo xorondo i foroxo, i do kufande ɲan xawa. Ken palle a ri ti وميثاقه. A do Alla shartini. Alla layiduni, a dunten pini, a ɲa kubeni ga a do komon naxa ɲa, ma ga komon duru ɲimme a do me naxa. Alla ti o na kun xa simma de, o nan cigitiya, o ni tanga, o maxi bonondi. Ke a na ga ti, وميثاقه الذي واثقكم به, a ga di i raga xa maxa ga da xa ɲamari ti xa nan cigitiya. إذ قلتم, biren be, xa kumbeni Alla ga xa ɲamarini, biran be xa ga ti, سمعنا وأطعنا. Xa yimme yimme ga ti, Alla, o da an ɲamariyunŋa o di mugu, an dunten pininŋa Alla yi duninŋa o di mugu, an xa yi farundi kiɲandoya, xa yimme de ko xa ti, o da xa yi farun kiɲandenŋa o do mugu. O ya i ga da kebe jofandoya o ya batta. Alla ti ken bire xa sigitiya de. I yogoni daga i tiya de, a ke layidu, layidu wani gilli biren be Adama renmun ŋa, Adama fallin xoten ŋa, a ga da i tirindi, ga di sedandi du xamma ga ti, ألست بربكم, a su ga ti, قالوا بلى. Alla, an ɲa no ku kamande, o tagandana na ɲa. Tagande kamanaxu, n cahantaxu, يستلزم الإقرار بالألوهية. An ga na xire nanti Alla na tagandana ŋa, ken ga kebe sakkan xamma, a ga wajabindina an kamma. Ken ni an nan xire ken kamane xa da nanti an gollun nan xawa ɲaana bane ya da. Ken bire Alla di simmando kun layiduni, a do ku ndunten pini do kun cartini. A falle a ri aye ke lagare ŋa ti, واتقوا الله, xa kanu Alla. إن الله عليم بذات الصدور. Alla na kanu fo ɲa de, bana ken ŋa la bane yani tuwana ŋa ti kebe, sondomun ga da ken puxundi. I ga ma bange tey. Kebe bulunte ŋa sondomun ŋa, a muxunte ŋa no ŋa, a ga ma bogu kata sella, Alla na tuwana ŋa ti ken. Ken bire Alla be ga fi manargan kontu, fi muxunto a gitu. Ken ŋa Alla na kanu fo ɲa, o nan kanu ken ŋa la. Ken bire, layiduni beni, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da i wutu komo ku maxa, a ga ri muru komo ku maxa nanti i na ncimme do ken batten ŋa, noxu be a ga ti, إذ قلتم, biran be xa ga ti. إذ ke ismu zaman, waxati ɲa toxoni إذ. عرف هنا بالإضافة إلى قول معلوم عند المخاطبين. A tuyi yere, إذ ke, a tuyi ti a ga dambi katte safalle mo ku be ni, Alla ga safe katte ga ti, إذ قلتم. الكلام هنا للمخاطب. Muslimun ŋo ga na fay katte silamini ŋa, والمسلمون عاهدوا الله في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم عدة عهود. O yi ɲini silamini ŋa, Alla da layidu yiriganto, a do kunŋuti maxa. Layidu gabo, Alla da kullaga silamini maxa, faren kiye ke. أولها عهد الإسلام. I fo fana ŋa silamaxu layidu. Alla da silamaxu ŋutu layidu ya i komo maxa. كما تقدم في صدر هذه السورة. Xo sura ke joppa di ŋa, Alla ga da muminini ŋangu moxo be. Ken layidu ya ga da wutu mumini ku muslimon maxa. ومنها عهد المسلمين عندما يلاقون الرسول عليه الصلاة والسلام. Awa gilli layidu ni ku be ni, o ga ti gabo ɲaani, Alla ga da kunŋutu silamini maxa, faren kiye ke, awa gilli ya, muslimo ŋa i layidu ŋa birembe, i do faren ŋa nemo do kisiye ga a da, i da ga na gemmalle maxu. A da wuti maxa sharti, faren di na layidu ni raga me naxa. وهو البيعة. A ya ga ni kitte kinne ke ya, silamaxu ɲamarite finin kamma, me xoballe maxu. Fini kamma. A ga gilli ya ألا يشركوا بالله شيئا. Alla faren ŋa, a do silaminin kitte kati, nanti i maxa fofo tigi kamane, i ga ken kamana xun tappi sondomun ŋa, i ga ken mbatta kafini Alla, ken batinde ga ɲa ti fofo. Har folo maneya, i maxa ken dabari. ولا يسرقوا, i maxa fayi. ولا يزنوا, i maxa jeni. Kuni sartini ya faren do silamini ŋa di wutu me da. ولا يقتلوا أولادهم, i maxa i yemmun kari. ولا يأتوا ببهتان يفترونه بين أيديهم وأرجلهم. Faren do silamini nda wutu me naxa ŋa layidu a do shart. I maxa i remmun kari, i maxa ri ti garan binnen ŋa, i me ga ken kutu, i ga ri tey, i jomme naxanen ŋa. ولا يعصونه في معروف, i maxa Alla kuta, i maxa Alla fare ke kuta, Alla faren kutande ke ga ni Alla kutanden ŋa fi su ga ni ɲamarinte fiya. وهو عين العهد. Ke yimme a ni layidu ɲimme yimme, الذي layidu ke be ذكره القرآن, Qur'ana ŋa da ko في سورة الممتحنة. Alla ya tini mumtahina, xo Alla ga tini mumtahana. O ga ɲa tafsir ŋo da ko Alla ya tini mumtahina, بكسر الحاء, xo الممتحنة بفتح الحاء, a soyi sahan. عند ذكر بيعة النساء المؤمنات. Biranbe Qur'an da ken ko ken cora, biranbe Alla faren ga da mumini yaxarun xoballen maxu, a ga di baya allen maxu. كما ورد في الصحيح, xo a ga ri hadisanten ŋa, أنه كان, nanti Alla faren ɲi, يبايع المؤمنين على مثل ذلك. A ɲi mumininin xoballen maxunu, kebe ga da mumini yaxarun xoballen maxu a xamma, a ɲi mumini gun xa xoballen maxunu a xamma. ومنها, a wo gilli Alla layiduni ku be ni, a ga ti, وميثاقكم، وميثاقه الذي واثقكم به, a wo gilli kun layiduni be ni, Alla ga da wuti maxa ga da i ɲamari nanti ni tanga i nan cigi tey, بيعة الأنصار رسول الله صلى الله عليه وسلم في موسم الحج سنة 13 من البعثة قبل الهجرة. Faren ŋa a ga da Madina taxano ŋa a ga di i baya allen maxu. Hijju ŋaxatin canjani noxon ŋa. Feregoyen kane, sine 13ndi. وكانوا, ke, Ansari ganko ku xoballe maxu ke, i soro ɲirigeyen ŋa i ɲi 73 رجلا. 73. التقوا برسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الموسم في العقبة. I do faren ŋa hijju ncanjanin dangiyen palle, i do faren gamu Aqaba ke noxu wa, mi ga xilli Bay'atul Aqaba. ومعهم العباس بن عبد المطلب. Abbas ibn Abdul Muttalib ay kafiniya. فبايعوا, i do faren da me xoballen maxu, na nkitte kati على أن يمنعوا رسول الله كما يمنعون نساءهم وأبناءهم. Nanti i wa fofo kabana bakka faren ŋa. I xo i ga fofo kabana bakka i renmun do i yaxun ŋa moxo be. وعلى أنهم يؤوونه, nanti wo faren ŋa, i wo ɲaana danga jatige, i ga bismillana, إذا هاجر إليهم, a ga na giri Makka, a ga na jofiya. I da do kulayi dun si wutu me naxa. وقد تقدم هذه البيعة بيعتان، إحداهما, ke xoballen maxu dangi. A toye xaranŋun ŋa, xoballen maxu ni filli a ni ga xilli Bay'atul Aqaba al-ula, a do Bay'atul Aqaba al-thaniya. I fana ɲa, سنة 11 من البعثة. Faren ga xayi, a xayiye ke ɲa ga Makka yi, a sini 11 ndi. بايعه نفر من الخزرج. Jama'a nda xoballen maxu, gilli Madina taxanon, i ga gilli Khazraj xabila, في موسم الحج, hijjun canjane ŋa xati. والثانية, xoballen maxu nci nta fillandi, a ɲa سنة 12 من البعثة. Faren mparana xuncine 12 ndi. بايع 12 رجلا من الخزرج. Yugu xoro 12 da faren xoballen maxu. Na i da nan kitte kati في موسم الحج بالعقبة. Dingira ŋa i ga xilli al-Aqaba. Hijjun canjanen noxo. نعم. ليبلغوا الإسلام. Kudo i da layidu ŋutu fare nanti silamaxu ke, i ye jofandini إلى قومهم, katti soron ŋa, faren peregoyen ŋa, ariyen kane. Madina ya mi kun ga katu silamaxu ke sanqini Madina kanin noxon ŋa. ومن المواثيق, a wo gilli layiduni ku do shartini ku beni, Alla ga di wutu, komo kuma. A ga di simmandi da batten ŋa ni ɲamari nanti nan cigitey, ميثاق بيعة الرضوان في الحديبية تحت الشجرة. Xoballen maxu be i ga xilli duŋeyen xoballen maxu. A ɲa faren giri falle Madina, Makka ya ga jofe Madina, Hudaybiyan cine. Yitte ŋure, faren ŋa a do sahabani da me xoballen maxu yitte ɲa wure, i ga xilli duŋeyen xoballen maxu. A ga gamu sine be ya, gelli feregoyen cine tumundi ɲa. وفي كل ذلك واثقوا, ku layiduni ku shartini su be o ga di ko kundu. واثقوا, i su da xotondiya. على السمع والطاعة في المنشط والمكره. Nanti mi ga ɲa terinkano, a do duŋano, a do battano ya, ti Alla ɲamariyun ŋa, a do shartini be di faren ga di wutu me da, i foton linŋungi i xamma waxati be nawaye ŋa xati a do xoteye ŋa xati ŋa mi i ga sigi ti Alla ɲamariyu ku. Ken bire ke ɲa na Alla ga ti yere, i ga ti, إذ قلتم سمعنا وأطعنا. A di simmando ke biran be xa ga ti o da Alla o xire nanti an xay farun ŋa, an ga di xay katto, i do fu be ga di katto, o yi xire nanti i da jofandi. والاعتراف, o yi xire na xadi بأنهم, nanti kun ŋa xadi de, i xire xadi nanti سمعوا ما طلب منهم العهد عليه. Ke be i ga da a xotonde muri maxa, nanti na tangay nan cigitey, i xire ti ken xa. Ke yani, Alla ga di simmando ken batten ŋa, aya ke lagaren ŋa. Alla da ko nanti nan kanu Alla, Alla na kanu fo ɲa, Alla na tuwana ɲa i ti fofo ya. Ke be hari a ga ma bange sellan ŋa, a ga muxurexe ɲa yi, a ya ga ni ga sondo mun noxo, Alla na tuwana i ti ken ŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa muminini ŋa wi gangunu. Aya be ga ke aya batta. A ti, يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. لما ذكرهم, biren be katto ga rini ke aye, Alla ga da i komo ŋa ga da i simmandi بالنعمة, Ti i neema ŋa, Alla ga ni silaamaxu neema, a do neema su ga i ga da kite do silaamaxu ke ya batte. عقب ذلك بطلب الشكر. Fu a da batundi ke ŋa nanti i ni kufa. Neema nda ke i na kufa, i na neema nda ke batu. Ken palle ya ni ke ta, أقبل على خطابهم بوصف الإيمان الذي هو منبع النعم الحاصلة لهم. Ken palle ya ni ke ta, Allahu subhanahu wa ta'ala ga jonkoyi katta muminini ku be ni, Alla neemani ŋa ga ti ya, ya ga da Alla neemani ku i ga di tu, Alla fa ga jonkoyini katta ti khitabun ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala yere ya ni a ga ti, yemmu ku be ni xa ga tonŋundi nanti Alla na xa kama, silaamaxun diina ya na xa diina, xifaaru ku lagare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ni xa xifaare. كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Xa ɲa sikkano, talaŋonto, seedano ya ti Alla ɲamarinta fini ŋa, xa nan cigi ti tonŋu a do talaŋontaxu, xa nan seeda sefo ŋa yogoni tere, xa nan ɲa tawhidin coro. Xa nan cigi sigi moxon po talaŋonten ŋa, Alla ɲamarinta fini ku noxo. Xa nan cigi ti ken ŋa. I yogo i da fasari ken ɲa, a ya ga ni nanti xa ti لا إله إلا الله. Tawhidi ke digame. Xa da ko, xa na a koŋe ke xa de, xa na ko ti xalisintaxu ɲa, xa na ko ti tonŋu ɲa. An da ken ŋari de, xa ga na ken dabari, ken ɲa ni fu be a ga seedene xa danŋa ti talaŋontaxu. ولا يجرمنكم شنآن قوم. Soro soro xonnaxu na maxa xa wutu. A ga xa rono على ألا تعدلوا, xa maxa talaŋo. Alla ken ti xa nan talaŋo a de. Xa nan talaŋo, Alla ɲamarinta fini ku kininden kamma, xa na talaŋontaxu ŋa, xa na sigindi, xa kafoni noxo, xa do sere su naxa. Hari ga na ɲa xa xonno ɲa. Ken na maxa ro xa ga jambene, xa ga garna. A ti ولا يجرمنكم شنآن قوم. Soro soro, i xonnaxu, a do i balle. Amma xa xa yonto ga xa rono على ألا تعدلوا, ga xa fatana xa ga nta talaŋono. اعدلوا. Hari ken ɲa de, xonno a ga na hari ɲa i ga xaya, i ga da xa toro, i ga yada xay, na xa jamba, nan gara xay, ken na maxa kullo xa ga nta talaŋoni xadi na xande, اعدلوا, xa talaŋo. هو, xa da talaŋontaxu ke wari de, talaŋontaxu ke be i ga da xa ɲamartey, أقرب للتقوى. أقرب للتقوى. Ken ɲa ni fu be, a ga ntinta ti xaya Allan kannen ŋa. A ya ni Allan kanne ke be de, a ya ga ni fo timmante. Alla ga da xa ɲamarti ken ɲa, xa nan talaŋo, ɲamari yuku noxo, xa da Alla ko muncu naxa, ken ɲa ni fu be a ga ncedanta xa danŋa ti Allan kanne. Alla di ɲamarti ken ɲa yi, ken bire ke kundu ɲamari ya ni a ga giri Allahu subhanahu wa ta'ala. Ke ɲamari be kundu Alla ga da koyre, an na walla fini yogoni ɲaana sababu ye sere ŋa wa sene talaŋono, a ya ga ni an xonne. Sere be tora ɲaga gille katta ŋa, an na talaŋo, an do ke ŋola lemmaxu, a xote ɲaana buru. Xa Alla yere ke aye ken di moxo su. Alla a da i komo ɲamari, nanti i nan talaŋo a tan. I nan talaŋo a tan. Xo i ga talaŋono, i do i xananin naxa ŋa moxo be. I nan talaŋo xadi, i do kafiri su naxa. Haqqe a ga no ŋa, a haqqe ŋa ni. An nan cigi tonŋu ŋa, an do bidandun kencu naxa ŋa tonŋu. Maxa wasi sikkitey de, ti bidandun ke ɲa ni. فإنه يجب العدل فيه. Talaŋontaxun na wajibi ɲa muri fo ɲa ni. Alla ga da ɲamari nan tan nan cigite alhalancu kamma, an nan maxa jambe. اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ke na fo Alla ga da ko, a go xenqunu katta talongontaxu ŋa bana, talongontaxu ke, a yani a ga ntinta an da ŋa maxankuto be, a ga a worindi nanti Allan kannana ɲaana. Ken biran nan talongo, talongoye ke a yani seda ŋa, a ga koyi nanti Allan kannana ɲaana ŋa. Ke yani Alla da ke a bangando o dangani aye ke noxon ŋa. Ken bire wona Alla ɲaga, Alla ganna o dema o ga ɲaana sikkana yeti talongontaxu ŋa alhalancu xamma. Ken palle aye ke legeren ŋa, a ti, واتقوا الله, xa kanu Alla ya, إن الله خبير بما تعملون. Xa nan kanu Alla ya, xa na tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala, kamane be gani, Alla kende tuwana yani Alla ti fonŋa, xa ga ke ndabarni. A xibarindana ni, anta xempeni i tuyen bane de, ti fini ku. A nan xibari teya, a na yille xade, a nan baraji ti an golle be an ga da dabari. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ke aya xa, a da ke a bangando dangani. Ken dangiyen palle, Allahu subhanahu wa ta'ala, har sa i kontinene, a ga i komo muminini ku, a gi a xilli, a ti, وعد الله الذين, a xibarindiniya, a ga da i ɲamari, nanti nan kanu Alla, i na talongontaxu ɲa soxudu xamma, i do Alla komoncu naxa, i do kafirin naxanni wo, i do bidandunkon naxanni wo, i di xonnon naxanni wo, i na ɲa talongonto a tan, i na ɲa tongudunko a, ken ɲani maxankuto be, a ga i tintondini Allan kannen ŋa. Ken palle a faga xibarindini, bakka komo muminini ku beni gani golle sinɲaŋano, a faga le layidu xore be gada wutida, a faga ken ɲa tuyindino kudo, ma a gada o ɲamarti, ɲamarinte fini ku be, ma riyen ŋa ti ya mi yena wonoda. A ti, وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, Alla a da muminini ŋa a di layidu. Alla da layidu wutu muminini nda, muminini ku beni ga ɲa tonŋuntoya, i ga ɲa xalisintoya ti limanankaxu ŋa, i ga yille riɲi ti limanankaxun dalile, a ga ni golle siru, i di soxu limanankaxu ke xamma. Alla ti i da mendu layidu wutu i dan. A ti fu be ga kun mumini golle siri ɲaŋano da, Alla yampayen po gabe, a da fo xore. Ken palle وأجر عظيم, a do musondo baraje, a do tugadin po xore, ken ni aljanna. Alla ganna ke ɲaŋoda. Alla ken xa kamane be gani. A wo setan, a na layidu wutu kome da. A ga na layidu wutu kome yo kome da, soxon nan xenxe. الله لا يخلف الميعاد، وهو أصدق القائلين، المؤمنين به وبكتبه وبرسله واليوم الآخر. Alla ga na layidu wutu kome da, Alla nti layidu soxini, a yani safanun cu tonŋunte. Ku beni ga tonŋundi tey, i ga tonŋundi ti kitabun, a do xey farun, a do kota lagaren ŋa, i yille i ri ti tonŋundiyen mpi wajabinto, golli sirun i di dabari, ku golli siru beni gani wajibini, a do golli siri xanunto, Alla ti i mi ga di junubunin xafari da, i na yampa bakka i maxa, a do i na i kisi bakki yangan xatan ŋa, i ni baraji, barajen do musompo xoren ŋa, ken baraje do ken muso, لا يعلم عظمه إلا الله, a xore fofo nta tu, ganta ɲa Alla, Alla kebe la, فلا تعلم نفس ما أخفي لهم. Yonki wo yonki, kebe i ga di fuxundanda, laxara kota, an ga ke duna, an nta tu de. Kebe i ga di muxundi an da ganduku, gelli xeeri do fisire an nta tu. من قرة أعين, gelli aljanna hore yaxaruku, i ga maxankuto be xamma, an nta tu. جزاء, an na ken tunu kota ɲa Alla ga na ɲaŋoda, o ga na kara, o ga na jofe Alla ya, o ga jofe aljanna ya, o gi ɲini du kane, ken kota na an ga i tunu, i ga maxankuto be xamma. Alla ti i da ken ɲa musowa, a do tugadiya, بما كانوا يعملون, fondanŋa soro ku ni duna berantaxu ke, i ga ɲi i dabarini. Ken bire wa Alla ɲagana, subhanahu wa ta'ala, a ga no kafu ku komo siru beni, a ga di maxankuton ŋa, a ga do tuyindo i na bangando dangani, ke aye noxon. Ken dangiyen palle, Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa aye kabundi ke, a ni kebe gori xara, وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Ken palla a ga da mumininin ŋa, a ga da kebe layidu i da, a ga da taxundi kane, a ga di xibar ti ken ŋa kudo ni sawondiya, ni ɲaxalindi, katta golle siri dabariyen ŋa, ni xenku, ni xiri kattay. Ken dangiyen palla fagarini katta soron xaye, kun ga fati muminini, i ga fati golle siri ɲaŋano, fube ga kun xadanŋa, Allah faga ken xa bangandini. Aye tammundi ke noxo. A ti, والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. A ti soro ku be ni kun xa ga kafira. I ga da Allah fisirin Allah xo a nema gabo ku da a nema xoro ku xamma. وكذبوا بآياتنا. Ille ɲana garandindano ya ti Allah ayunŋa. Ku ayu be ni ga xarene i ga kitabu noxo, a do ayu be ni tege foni ɲagani, Allah ga di tagani ɲa kawafini, seren danŋa sere be ga fayini katte ti hakkile ɲaxe. Ku be ni ga kafira xuti Allah kawafinin cuwe de. I ga yilli garandini, a ti أولئك أصحاب الجحيم. Kun coro, i kun xa ni soro ku be ni ga ni jahima dunko. Le xiyama kota, Allah a wirondini jahima yimbe noxonŋa, yimbe burbure, yimbe momante, yimbe toxinte. Allah na i kullondini ke ɲimbe ya noxondi. Allah ganna ndaxa tangey. I gana ra noxonŋa, i dumena noxonŋa, inta bakka a noxonŋa, abadan. Allah da ke ya ko danŋa ke aye xa. Ken gana dangi, aye be ga ke aye batta, aya ni sora ke aye 11ndi. Har sa xorontalin ke katta maxankutu, kallamunte ke be de. Allah ga do taga gamu lona maxankutu ti ke maxankutu, a limanan ka xu maxankutu. Ku ayu be ni suga me batta. Allah na mumini ɲa koniya. A na ri falleta, mumini ku teyi nun xa, a ni xa ko. Xa digamin te giloni kun xamma. Parce que la xosonto yani, sar jasanto yani. Allah a harina wucce wutu i xamma, Allah ma ken xanu. Maxankutu sire ɲana Allah ga ken kono, anga yirwe na noxo. Allah yetini, يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ke aye kundu, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga da mumininin gangu, ke aye noxondi, digan gabe gabe, a wa laliminin maxa aye ke xamma. I yogoni daga nanti aye ke a yanqa sababu ni be ni aye ke ga yanqa i xamma i yiriganto ɲani. A ga ti, اذكروا نعمة الله عليكم، أي كونوا مواظبين على طاعة الله تعالى. كونوا مواظبين على طاعة الله تعالى. Allah a na mumini ɲa xillere, a gi ɲamari nanti xa ɲa dumanoya Allah mbatten xamma. Allah mbatten xamma. Ke yana ga ti, اذكروا نعمة الله عليكم. Allah nemani be ni go xamma, ga no simandi diya. A wure ni olli ti nemani nga da kebe soxo xamma. A ga na ɲanga Allah danga komo timmanto. Kufande, a kafina Allah mbatte ɲa. Allah to na liti nemani ndo kebe gan xawade. ولا تخافوا أحدا. Aye ke noxonŋa, aye korene o danga katta foya kengeni, o na maxa kanu yemme su, sere wo sere, tege fo ɲageni, o maxa kane. في إقامة طاعة الله تعالى. Allah batiye ke nan cigitey, fofo ga tiriye sikko do ken naxanŋa, go kanundiniya, o na maxa kanu ken. An ga na kanu Allah ya, fotana ken taxa ɲa, an non ke tanga kanne. Ke ani, Allah subhanahu wa ta'ala ga do ɲamari ti kenŋa. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da o simmandi do ken battenŋa. A ga ti, o nan cimme do i nemani ku battenŋa, nemani ku be ni go xamma. O nan maxa kanu, tege fo, tege fo, kenga sikki o do, nanga serini ti Allah mbattenŋa. Ke aye kundu, A sababu ŋa i da fo gabe gabe ko do a batten ŋa. A fana ŋa nanti أنها نزلت في واقعة عامة. Lalimi ɲogo i daga nanti aye ke yan xa, xibaare logonte ya noxondi. Ken ga ni kebe, وذلك أن المشركين في أول الأمر. Nanti fille kapano ku muslimaxun pimpananŋu. وهو في ضعف المسلمين. Muslimaxu ke a waxati fano ŋa silamini ŋa, i ɲi lampuntaxu ɲa noxo ŋa. I maxankuto ɲi ke ɲa. Kafirni ku يريدون إيقاع البلاء والقتل والنهب بالمسلمين. I ɲi i ga a mulla i na albalawu nin do kallu, karindu, a do na fayiye, a do busunden ŋa, yokku nalli katta silamini ŋa ti mantora, a do ni kari, a do ni yokku legiya. I ɲi i ga ke ɲa killen kamma katta silamini ku. والله تعالى كان يمنعهم عن مطلوبهم. I ga ɲi ke ɲa murunu, Alla xa a ɲi a ga sikki i do ke ɲa xen baganden naxa. A gi kabana bakka ke ŋa sunden ŋa. إلى أن قوي الإسلام. Xibaare ke ɲi ke ŋa hala xamma ma silamaxu ke ga bakka, joppe moxo ke maxankuto ŋa, silamaxun da semben kita, ti silamini ɲirigayen ŋa. وعظمت شوكة المسلمين. Muslimon ŋa, i sembe a di mantoran xoro. Yogo yi ti a yan xa do ke événement xore a batte. Fillandi, أنها yogoni daga i ti نزلت في واقعة خاصة. Nanti aye ke yan xa événement exceptionnel ɲa noxo ŋa. Xibaare xere xerente ya na ga yan xa tey. Sorbe ngeri ken ko, وفي هذا ثلاثة أوجه. I da moxoni sikki ko, nanti événement be a ga yan xa ya xere xerente ɲa, i da moxoni sikki ko do ken batte. أنها نزلت, nanti ke aye yan xa, في شأن يهود بني قريظة أو بني النضير. Nanti ke sora a yan xa, aye ke, a yan xa do événement yogo yi, ken événement a ga ni kebe, a xere xerente ɲa ni, Banu Nadir, yogo yi da wori nanti a yan xa ya xibaaren ŋa, walla yogo ni daga nanti, ayi, a ma yan xa Banu Nadir xibaaren ŋa de, a yan xa Banu Qurayza, Banu Qurayza, Qurayzanko a yan xa ya xibaare n kamma. Ken bire, lalimini ku i da ko sababu be ga sigi, a ga yan xa Banu Qurayza xibaaren ŋa. I ga da fu be ko ken ŋa nanti, faren ŋa i da filla nanti أنه أتى بني قريظة ومعه الشيخان أبو بكر وعمر. Nanti, faren ŋa a daga katta Qurayza ganko ɲa. A ga tele katti kota be, a do sahabani ku xirsu xoro ku filli, i do faren ŋa do me Abubakar do Umar. والختنان, a do kalluni ku filli, kallugu ku filli. A ya ga ni Ali do Usman. Ama nan ke to tiniya الخلفاء الأربعة, faren sahaba soxana xoro ku naxati, a di yan bugu, i ga daga katta Qurayzanko. A wa kafiniya Abdurrahman ibn Auf. Allah faren sahaba yani ke xa Abdurrahman ibn Auf, a xa yi kafiniya. Manne xandi deni. Fu be ga di deni ken ni ya يستقرضهم دين، دية مسلمين قتلهما عمرو بن أمية الضمري خطأ يحسبهما مشركين. فقالوا. Faren ga daga katta ku Yahudun qabileni. Ku do i ga taxu Madina ya, i do Yahudini ku, i da taxen certini ɲa siti me naxa. A ya ga ni likke ga na banen be su kita. Taxe ke ya, i na me dema likku ku wutu. Ay gilli ye diyeni. Walla sere ga na fo bonondi. A sankande. Walla xonne ga na giri falla gari ga ti xenno su dabe bo ga ta xone. A ɲa ken xonne ga giri ti noxu su. O na n kafi kitti bane, o na xonne ke man toran ɲin to bako dabe. Kuni sartini a ga de ɲi ga di wutu. Idan kun cartini sababunda. Faren ŋa a sahaba ɲogo, i ga xilli Amr ibn Umayyah ad-Damri. A da muslimo filli ya kari, kun muslimo filli be a ga di kari, a ken di simma nanti filla kapano ɲa ni. Bari ken kiye filla kapano ɲa ŋa ba, a di gamuta a ken da ŋa filla kapano ɲa na xoyi kari. A ri labe a da ŋa karinde ke fale nanti silami ni filli ya ni. Ken ga labe keta, furuku filli, i soro, Al-Amiriyin, i ni gilli qabilat Amir. I daga katta Alla faren, i ti an sahaban do ku qabilan ncoro filli ya kari de. Wacca o ri futunde ɲagani, o ma yampa diya ŋa na, o ri do diya ɲa batte. Faren ŋa a giri yere ya nan daga katta Bani Qurayza, i yogoni ti Banu Nadir ya ni. Xo o ga da ko riwaya ŋa moxo be. Kudo i nan daga kittara koyi kattiya, i ni dema, ke diye be ga wajabi muslimon kamma, i ga da kittati xata'u ɲa, i banan be a ga da ken dabari, i ni dema ali ken tugana. Faren ga jofiya, faqalu, Yahudi ni ku, i ti faren da, "Na'am, ya Abal Qasim, ijlis hatta nut'imaka wa naqridak." Wacca taxu, i ri game yamene na bismillah na doro. Na doro na bismillah i tantaxu. Kudo, i na ri kattey keta, ti kebe a ga ri da batte ŋa a ga ra muru. I da bismillah, i ti taxu o fay telle da yigandu ɲa batte ŋa, anna xana yige fina xa ga na duguta, xa ga ri do kebe batte ŋa o na ɲa ŋa xada. Fa ajlasuhu fi suffa. I da faren taxundi, taxure xe sire yogo. Wa hammu bil fatk bihi. Ken taxe, faren ke ŋa dugundini, jaxi kunda ga me woriya, nanti occasion ɲa faga kito da ŋa wacca lenki. Ay me yimme tani na wutu, na li mo kunda, mo karace. Wacca ke, xoron maxa ke occasion wara go o firni de. Xorna a kari ya du bana o na tuma. Faren ke taxuna i ga ti tel do yigande ɲa batte ŋa i na kate a do xalisini, i kappa me i na diyan tuga. Jaxa, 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 i kunda ga me wore ga karani moxo be. I da taxundi noxu xa, jambaye ŋa na taxundi ka yogo ya, tagaye yogo tiŋe ŋa, a di sahaba ni ku. I kun ga daga me walle ŋa, i ga da me famu fube, i na kariya, amma xa giri ken taxu rexe. I daga, i da muru yogo maxa, sere yogo maxa, a toxo ɲa ni Amr ibn Jahash, nanti a na gidin dundungalle dinka wutu, a na giri faren da ŋa ti tegeye ke be ga taxuna wure, ta falle, a da na sege tegeye ke kamma, a ga na daga bire be ma ga jofe tegeye ke kamma, a na gide ke tirixisindi na a denindi na dottidi faren kamma, kudo faren ŋa gide ke na xena kamma na kara dubani na tuma. I kundo kiɲa ɲime, faren ke ŋa, anta xala. Kella ya xella bakka, Alla ga di fare ke xay, duro yimme sere ga fe, a na Alla kille ɲa yi, a na Alla ɲamare ɲa kamma, yelli faren ke ŋa nta fi mana ragan ketu, Alla ke ŋa fofotu. Ken cere ga sege, a di gidin dundungalle, fa amsaka Allahu yadahu, Alla da kitte ke do gide ke a da raga na kawandi. Wa nazala Jibril, Jibrilu al-Amin, Jibrilu duntangen ɲanka. Fa akhbarahu bidhalik, a da faren xibari ti kebe, i ga mulina dabari. Fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Faren giri, a sahaba inda, xa giri xoron dak. A do sahaba ni giri ga ɲi ken taxe, wa nazalatil aya. Aya ke, i yogoni da ko nanti ayan xado ke sababu ya batten ŋa, ke événement ya batten ŋa. Hakada. Finlandi, sababu tana no ŋa, i ti annaha nazalat fi qawmin min al-arab. I ti ayi, aya ke ga yan xado sababu be, ayan xa soro wa xibare ŋa, i ga ɲi gilli Arabu ŋa. Kun kan coroni kun ŋa, Banu Sa'labata wa Banu Muharib. Sa'labata renmun do Muharib renmu ɲa ni, aradu al-fatka bihi, i xa da xanu i na faren kariya. Kan ŋa xatini gara ken xanu, wa huwa fi ghazawatihi, fa arsalu lahu a'rabiyan liyaqtulahu bi batni nakhla. I ti Arabu be ni gara xanu i na faren kari, gilli ku xabile ni filli, faren ŋa a ga bogu gajaŋe yogo, I da sere xay kattey. Ku do ken cere nan daga kari. A ri hadisa antenga, ke riwaya ri hadisa antenga, a ga ni Ghuras ibn al-Haris, i da ken ɲa xay kattey, nanti a nan daga, a ga na farenga ga na kite xide tan, a na kari. Idan, ke sere, i yogoni ti ken ɲa ni. I da farenga, ken cere xibare li, nanti biranbe faren do sahabani ŋa i ga daga ken gajaŋe, faren sahabani ŋa i da faren ŋa ra yitti tiŋe yogo sire wo ŋure a ken nan tuma, i kun canki, yitti tiŋu tanniya i ga sire wo ŋurni i ga taxunu i ga tumana faren bane ay kudene, i yitti tiŋe be i ga da wara wure a sire wo ŋa. Ke sere be Arabun ga da xay kudo, a nan daga faren ŋa a na kari, faren ga di nga soxu yitti tiŋe ke be wure, a di i kafa ŋutu, a da loggi yitte ke bette ɲogo. Ay saxa, ay tumana. Ke sere xo sante mulli liya de. Faren ken coxunte a xoy daga faren kafa ke wutu. Faren ga nta seda. Nga ɲa ŋa na koro xaranŋu noxo nanti, surumade. Sere be fongeni, a ga sere be kitte a ɲa foni. Faren ɲa jasini, a ya kafani, xa, a ga kitte ke be ko, ken ŋa xatiya. Ken ɲa foni, ken kota, a ya foni ken ŋa xati. An do sere be ga na bo katta me ti gajaŋe, a ga na an gajaŋ ɲo ken ŋutu, bakka maxa a ga kitte ŋa. Ken bire a ya foni, faren ken ga soxo a ga da i kafa loggi, sere ke gari a ga da kafa ke wutu. Faren ɲa kafa yimmende, xa a ga kitte ke be ken ŋa xati, a ya kafa. A ti faren dangani, "Man yamna'uka minni?" Ha, wacce ken de nga mulle na fube tirnan. Ndanga yere mbane da mbane. Ko hankatta, nka kabana nga wacca. Nga mulle na kebe ɲa kon katta, ken kabana sasa. A ga da ken ko faren ŋa jambare ɲani. Nke dan ken ga na ɲo singirniya. Na ta doroxoto na toxorini katte. Nga merini katte. Nga sadexini. Faren ti an ti koni n kabana ŋa. Allah! A xaru a da Allah toxon. Yigo ke singiriya. Yigo ni ta do ko ta fana. Faren ti Allah. A do ko ta fana, ta filla, ta sikka. Ta su a ga na ti ko hanka tin xa kabana ŋa lenki ŋa te jofena. Faren na ti Allah. Ta fana, ta filla ma ta sikka. Yigo ke saralli a xenu. Kafan do ti bakka maxa. Kafal ɲille kata kafa gume ɲimme. Faren da kafal lagi kitte. Faren ɲa kafani kete. Faren xa ti danga, n xa dan xa be ga yero filli bane. Ko han xa tin xa kabana n xa isas. A ti faren danga kun khayra akhiz. Nke ga maxa girindi mbatte. Ɲa raganda na sire ti kafa ŋa. A da ke ko faren da. Faren ma yangan kata, ay taxunu faren karanga, faren ma yangan kata, ay taxunu. Ma sahaba ni ngarin. Sahaba ni ngari, faren da i do yugo ke xissa ŋa, a da ko sahaba ni ku dangani, xa faren ma yangan kata, faren ɲampa maxa, xa yugo ke, ke alhala ɲa sababu ya, sere ke xosante silamaxu, a do silamaxun dina ŋa do ke événement batten. Yogo yi daga nanti, ke aye be o ga da xara kundu, a yan xa do ke sababu ya batten ŋa, kato garini o ga a fasaren timmandin. Yogoni xa daga, i da wajhu tana ko nanti annaha nazala fi sha'ni al-mushrikina. Nanti a yan xa filla kapano ŋal hala yogo kamma, annahum aradu rasulallahi, annahum nanti filla kapano ku ra'aw rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu bi Asfan fi ghazwati Dhi Anmar, wa hiya ghazwatu Dhatu Riqa'. وهي السابعة من غزواته. Nanti, filla kapano nda faren ŋa, a di sahabani ŋa i da wari Asfani noxo yi, gajaŋe yogo ya. Ken gajaŋe a toxo ŋa ni Ghazwatu Zati Anmar. A ya ni Ghazwatu Zati Raqa. A ya ni faren jihadu ni ɲerundi. I ga da faren ŋari, ken kota, nadimu fi adami inkibabihim alayhi fi athna'i salati zuhri. I da faren ŋari, ken kota, faren do sahabani ŋa i da salli fanan calli. Salli fana ke sallen palle, kafir ni ku, i daga bakka faren ŋa, a falle, i yille falle yani, i xosante nimisi. Golle be i ga da dabari, a ga ni, o kude, o da golle buru xore dabari. Muhammadu di i jama ke, I ga ro salle ke noxon ŋa, o ga ma sampe i xamma ni kari ni ɲamadu, o xoyi wara. Mi ga bakka sallen. O da fo buru xore deberi. Wa qalu, ken palle yani i ti, laytana awqa'na bihim fi asna'i salatihim. O na te ŋa sa. O ga n campe i xamma ya i salle ke noxon ŋa. I ga da ken ko, faqila lahum, safana kite ya xosante ti dangani. Xa nimisi do ke ɲa. Ama nimisi ya baga xa da xa ga ma xeniye salle ke noxo. Inna lil muslimina ba'da hadhihi as-salah salatan hiya ahabbu ilayhim min abna'ihim wa aba'ihim. I ti xa maxa ken, xa kitun xi, xa ga nimisini. I ti muslimo ku, safana ke be ga siwe katiya, i nimisiyen palle, a ti muslimo ku, salle yi i dangani ke salle falle, a ga ni salle fana ke sallen palle, ken salle be ga falle, a yan xanunte katiya, dinanta i renmun di fabani. Ken salle falle xa di dugu, ken salle ga na ri, i ga na ra noxon ŋa, xa ga mula xa na ke be ɲaŋi, xa na ɲaŋiya. Fahammu bi an yuqi'u bihim, i da xanu ken bire ya nanti, i ga na ro laxasaran callen ŋa, i ni dugu ti ken ŋa, i na xiniya, faradda Allahu ta'ala kaydahum. Ken bire yani Alla ga da i jambayen do i fere buren ɲilandi katiya, bi an anzala Jibril bi salatil khawfi. Jibril wo Alla da ɲamari nanti laxasara ke salle be, anni buren ga ku soro maxa katta garini, Alla da na wayen dabari silaminin da, a da kanuyen calle, Alla ri katta farendi jaman ŋa, nanti xa ga na ri laxasaran callen ŋa na ri, xa ga na i sallini, xa na xa jama ke taxandi katta taxando filli, xa su maxa ɲa sallano. Bane ke ta xa su ga na ro sallen ŋa, xa xonnon ŋa, i rini xenu xayya, xa yogoni nan calli, xa yogoni di kafo i na sigi ga sallanon tangana. Xa na salle ke xa, xa na burta, woli arkanu naxati xa ni ɲa, arkan bane, kanuyen dagaren ŋaxe. Yelli salle ke ga na ɲa ga kinini, alhala kanunte ɲa no ko xa na ɲa arkan bane. Jama bane ke na arkan bane salli, i kunna salamu alaikum, ya daga ke jama fillandi xa na ri, an ke na ta xo an ni dugu, i xa na ro kafinan ŋa, an ke mpaga ŋar kan pilla ɲa, i xa ni arkan banen kita. Idan, kanuyen calle, a farla xuwa, a yan xado, ken ŋa ben ma batte. I yogoni xa daga na keya ko do aye ke be o ga da xara kundu, nanta a yan xayin sababu ɲa do ke ɲa batte. O na aye ke xara ke to o na fasaren ŋa, o na a timmandi dome. Alla ti, ya ayyuhalladhina amanu. Yemmu ku be ni xa ga tonŋundi, nanti Alla ne xa kun kama. Xa xalasi a konŋe ke. Xa tonŋunta xutey. Xa tonŋundi xa nanti muslimaxu ke dina. A yani xa dina ŋa bana, a bane yani dina be. Alla duŋante nga tey, a ga raga na bakki ɲan i sikkano maxa. Xa ga yille xadi, xa ga tonŋundi nanti xey faru kula gare Muhammad. A yani xa annabi ɲimmen da xa xey fare. Alla di ya gangu, Alla ga no kafiya. Alla ti xa kun muminini. Udhkuru ni'matallahi alaykum. Xa simme do Alla nemo xoron ŋa. Alla nemo xoro ku be ni, a ga fonnan cira xo xa danŋa, i ga xa xamma. Idh, biranbe, ken na gilla Alla nema ɲa de, xa gan xawa simmene, da batten. Biranbe hamma qawmun. Soro ga hamminta xo. An bana o ga da sababu fana ke be ko, Yahudi ni ɲa gani ba. Kun gani Banu Qurayza. I ga xanu i na gidin dundun gallen pittan xamma, an nan kara. Ken na bone ɲa mantoro ɲa ni ga da murtan. Walla Banu Nadir yan. I xa ga da xanu nanti nan jamba. Banu Nadir, yalla ga na ɲa ke ɲa, i xibari li, i ga da jambayen dabari, no ɲa na Alla ga da Suratul Hashri, a ga di xibaren kono ŋa, i ga jambe Alla da fare ɲamar nanti, i ga jangen daga xa da, xa bogu xan daga xani gaja, xani xata bakka Madina noxon ŋa, xani i tamari ngorun ŋa, xani i rega i maxa, xani xata i durun na daga bakka Madina yi. Ken ga na ɲa, ayin cabagu ga na ɲa, o ga na yillandi katta Banu Nadir ya. Idh hamma qawmun, o ra yi ku qawmu ragana Nadir, Yahudi ni, ku be ni ga ni Nadir qabila, i ga jambe, i ga da xanu i nan kari, walla o na yillandi katta Qurayza, i xa ga jambe, i ga da xanu i nan kari, walla idh hamma qawmun, walla o na yillandi katta filla kapano ku mushrikin ni ku, i xa ga da xanu i na faren kari, i ga da seren xayi nan tandaga, a ga na rega i noxu su, a na a jambantan kari. Xo ga da wori moxo be, walla filla kapanu ɲa ga da xanu, i nan xenu farendi i sahabani ŋa i ga na ro sallen noxo, ken bire qawmu ke wala yillani kata kusu, kun coro be ni ga hammintaxu, i hammintaxu ti manne, an yabsutu ilaykum aydiyahum, i ni kitun putu katta xa yi ti mantora. A ga ni giden ndundu ngallen ndottinden ŋa xa xamma, kitte ɲa putin ti ken ŋa. Ke yani, أن يبسطوا إليكم أيديهم. Walla i kafa mputunde ŋa katta xay, ti xayanŋan xatande. Walla nan xenu xay xa ga sallen noxo, kittu ɲaana ke su dabarini. فكف أيديهم عنكم. I ga da ke be remuru, Alla ri katta xay ti i kisinden ŋa. A da Jibrilu xay katta xay, na xa ɲamari, nanti xa na ngiri bakka mantora ke wure, walla xa na maxa salle ke timmanten kini, xo xa ga ɲa timmanten kini moxo be, Alla di mantora ŋa, a da raga bakka xay. Kene nema yi, Alla ga da xa simmandi da batten ŋa, xa na Alla kufa, a bane a be ga da ke kisinde ɲaŋa xa da. واتقوا الله, xa nan kanu Alla ya, Alla komo mu'minini ku. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Alla a bane yani de, mu'minini ŋa xawa i tuguyen do i saxiro ŋa la a xamma. A tana kempe. Ke yani aya ke, Alla garen ŋa, o na sigi ke aya xamma, o ga da wucce be ɲa xaranŋe ŋa gilo toya, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, gillo ga da xaranŋe ke joppa, o ga da sawaba be kita, o ga da ko. Alla an da maxa gemme ɲoŋo da, o na ɲaga ga na timmante lago da ŋa na o baraji tey, o ku safano, a da xa kun tarin kano, o na Alla ɲaga, Alla na horoma ɲankando, sarana furu ŋa yugundo ya xaru, a do xaranmoxo furu ŋa yugundo ya xaru, Alla ga na a horoma ɲankando, o sarano ɲugundi ya xaru ŋa kubeni ga birene kafino ɲiyen daba ke kamma, a do xaranmoxo ni ɲugundi ya xaru, walla ɲagana o sumpungando xattinga, Alla ga na o xaranŋun baraje, a da horoma, Alla ga na yanqando di su kafumantonŋa. Futundu beni ga no kita xaranŋu ku noxo, hadamana futundana, sere su, an ga doroxoto moxo moxo, an doroxoto ke noxo ŋa, kontintaxu do futunde an kitana. Komon posiren ne sere ɲa, futundanon posiren ne futundana ɲa, sere kebe ga sikki futunde ŋa, a ga yillene dura sagayen do yampaye murno Alla maxa. O ni gilli ku ɲa, walla ɲagana Alla ga na dango dango o futundun ŋa, Alla ga nto ragatiya. A ga ni faraxu, ni ɲoŋo danŋa baraje a no tugatiya, o do silaminin dammancu, tarinkano ŋa i go danŋa noxu su, kembire, o ya serene xaya ku digamu xamma, xa da xa axi kebe, xa daga xilifateyun xamma, xarankoto kuye kota su, a yani Fode Birim Xase Dukure, a ga xa danŋa France taxen ŋa, a yi tini xa danŋa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.